Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang saya muliakan, alhamdulillah pada kali ini kita dapat berjumpa lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita ini bersamaan dengan siraman rahmat dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sentiasa diberi sehat wal afiah dan sejahtera dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, pada pertemuan sebelumnya dijelaskan tentang amalan-amalan yang baik kita amalkan ketika ada orang meninggal dunia. Di antaranya adalah memejamkan mata orang yang meninggal dunia kalau sekiranya matanya tidak pejam. Yang kedua, menghadapi dengan lapang dada, menerima ridho. Itu adalah merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dengan kita luahkan dengan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan juga kita mendoakan kepada orang yang meninggal dunia itu mudah-mudahan dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi ketinggian darjat Allah Subhanahu wa taala, selamat daripada azab kubur dan azab neraka nanti. Kemudian amalan yang baik juga adalah berkata ataupun bercakap tentang hal-hal yang baik-baik yang berkaitan dengan keluarga ataupun orang yang meninggal dunia tersebut, sebab kata-kata yang baik itu juga adalah akan diaminkan oleh para malaikat. Kalau sekiranya kata-kata yang diluahkan, yang diucapkan itu adalah kata-kata yang tidak baik, takut pula nanti berakibat ketidakbaikan itu kepada orang yang meninggal dunia ataupun kepada keluarganya. Kedemikian kita kata-kata kita doakan yang baik-baik, ya walaupun barangkali orang yang meninggal dunia itu adalah pernah berbuat kesilapan-kesilapan sebagainya, tapi kita mengharap agar supaya kesilapan-kesilapan itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan ya. Maka pada kali ini akan kita sambung lagi, yaitu perkara-perkara yang baik atau yang sepatutnya diamalkan ketika ada orang yang meninggal dunia. Tadi saya jelaskan tentang sabar, ya, sabar. Tapi pada kenyataannya kadang-kadang ada orang-orang yang mungkin menangis ketika ada musibah, terutama kematian ini. Maka apakah hukum orang menangis ketika ada musibah? Tuan-tuan dan pemirsa muliakan, menangis itu adalah perkara yang biasa, merupakan naluri daripada kehidupan manusia. Orang ketika melihat ada perkara yang berlaku, musibah, sakit, kematian, maka akan menangis, itu biasa. Merasa hiba, merasa sedih, itu perkara yang biasa. Itu juga adalah yang dialami oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ada salah sahabat baginda yang bernama Sa'ad bin Ubadah meninggal dunia. Maka ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjenguknya, maka Rasulullah mengeluarkan air mata dan diikuti oleh sahabat-sahabat yang
lainnya. Demikian juga perkara ini pernah dialami oleh baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu ketika anaknya yang bernama Ibrahim meninggal dunia, maka juga baginda Rasulullah SAW mengeluarkan air matanya. Perkara ini terekam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada sahabat Anas radhiyallahu an. Itu kata Sayyidina Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala ibnihi Ibrahim radhiyallahu an wa huwa yajudu bi nafsihi faja'alat aina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tazrifan. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf, wa anta ya Rasulullah? Faqala ya ibn Auf, innaha rahmah. Summa atba'aha bi ukhra. Faqala innal aina tadma'u wal qalbu yahzanu wa la taqulu ila ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Jadi tuan-tuan dan muliakan, dalam hadis ini dijelaskan yaitu ketika baginda Nabi Muhammad SAW mengeluarkan air mata, maka seolah-olah ditegurkan oleh sahabat Abdurrahman bin Auf dengan katanya, wa anta ya Rasulullah. Maka ketika itu baginda Nabi Muhammad SAW menjelaskan, innaha rahmah, itu adalah merupakan rahmah, bentuk kasih sayang daripada orang tua kepada anak. Sedihnya hati atau keluar matanya mata, itu adalah perkara yang biasa. Kata baginda Rasulullah SAW, wala taqulu lima yurdi rabbana wala taqulu ila ma yurdi rabbana, dan jangan kamu mengatakan kecuali apa yang dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tak digalakkan adalah berbentuk niyaha, artinya dia menangisi orang yang meninggal dunia itu, dan sambil terpekik terolong, sambil menguatkan suaranya. Demikian juga adalah an-nadab, artinya dia membangkit-bangkitkan kebaikan-kebaikan orang yang meninggal dunia tersebut, seolah-olah ketika dia ditinggal oleh orang tersebut, dia tak akan dapat hidup lagi, tak akan dapat bergerak lagi. Padahal rahmat, rezeki, dan juga kebahagiaan itu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi menangis yang tak dibolehkan itu adalah menangis yang melampaui batas, ataupun juga perasaan-perasaan ataupun amalan-amalan yang mencerminkan sesuatu yang tidak menerima terhadap apa ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dilarang ketika ada musibah, yaitu adalah niyaha dan juga nadab. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, ya. Kemudian perkara berikutnya adalah ketika seorang itu melihat apa-apa keaiban, kekurangan yang terdapat pada orang yang meninggal dunia, mungkin wajahnya berubah, yang asalnya putih menjadi hitam, atau mungkin badannya terbakar-bakar dan sebagainya. Nah, itu mungkin antara keaiban-keaiban daripada orang yang meninggal dunia. Andai kata kita nampak hal seperti itu, maka digalakkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW agar supaya kita merahasiakannya, tidak memberitahukan kepada orang lain. Hal ini disebutkan dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim daripada Abi Rafi Aslam Maula Rasulullah SAW, anna Rasulullah SAW qala, man ghassala maitan fakatama alaihi wa farallahu lahu arba'ina marrah. Barang siapa yang memandikan orang meninggal dunia, kemudian dia merahasiakan, tidak memberitahukan kepada orang lain apa-apa yang berlaku tentang keaiban orang yang meninggal dunia itu,
ghafarallahu lahu arba'ina marratan, maka Allah Subhanahu wa taala mengampunkan orang itu 40 kali. Jadi tuan-tuan dan puan-puan semua yang saya muliakan, itulah di antara amalan yang baik. Ya, kita mestilah menjaga perasaan orang yang meninggal dunia, perasaan keluarganya. Kita menjaga keaiban-keaiban daripada yang berkaitan dengan diri orang yang meninggal dunia itu, agar supaya tidak menjadi fitnah, kekacauan dalam kehidupan berkeluarga, bermasyarakat, dan sebagainya. Kecuali kalau sekiranya ada kesilapan-kesilapan daripada orang yang meninggal dunia itu yang berkaitan dengan kehidupan masyarakat umum, maka itu dapat diberitahukan agar supaya tidak diikuti oleh masyarakat. Contohnya, ketika ada orang meninggal dunia, ketika hidupnya dia memiliki fahaman-fahaman yang sesat, fahaman-fahaman yang tidak sesuai dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala dan diikuti oleh orang lain, maka perkara itu baik akan dijelaskan oleh orang-orang yang dipercaya di tempat tersebut agar supaya tidak diikuti oleh orang-orang lain. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan. Kemudian di antara perkara yang baik dan mesti dibuat itu adalah menguruskan jenazah. Menguruskan jenazah daripada memandikan jenazah, mensalatkan jenazah, mengkafankan jenazah, dan menguburkan jenazah. Keempat-empat adalah merupakan fardu kifayah. Perkara yang mesti dibuat oleh sebagian orang di tempat tersebut. Kalau sekiranya tidak ada orang melaksanakannya, maka semua orang kampung itu akan mendapatkan dosa. Itu namanya fardu kifayah. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, ya. Dalam rangka menyembahyangkan jenazah, jadi digalakkan ketika itu adalah ada banyak orang-orang yang menyembahyangkan jenazah. Sebab orang yang mensalatkan jenazah ini juga adalah ada pengaruh besar terhadap orang yang meninggal dunia. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'ah kulluhum yashfa'una lahu illa syuffi'u fi, rawahu Muslim. Kata baginda Nabi Muhammad SAW, tidak ada seorang orang meninggal dunia yang orang-orang menyembahyangkan daripada orang Islam mencapai bilangan 100 orang, yang mereka itu adalah sama-sama minta syafaat kepada orang tersebut, artinya memohonkan ampun kepada orang tersebut, maka syafaat mereka ini akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga dalam hadis yang lain dinyatakan, itu hadis juga yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada sahabat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazati arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'a illa syafahullah fi, rawahu Muslim. Tidak ada seorang yang meninggal dunia yang berdiri ke atasnya 40 orang laki-laki yang tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, kecuali permohonan ampun mereka, syafaat mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam jenazah ini. Artinya insya Allah dengan demikian orang tersebut akan dijauhkan daripada azab kubur dan azab di akhirat nanti berkat daripada syafaat ataupun permohonan ampun daripada orang-orang yang menyembahyangkan ini. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, dan kelebihan
orang yang dapat menyembahyangkan jenazah ini adalah amat besar juga. Jadi ketika ada orang yang meninggal dunia, ramai orang yang menyembahyangkannya, maka adalah amat baik sekali. Di antara bacaan-bacaan yang dibaca adalah permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa orang yang meninggal dunia ini. Dengan demikian maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa orang yang meninggal dunia ini. Bahkan ketika ada orang yang meninggal dunia yang disembahyangkan oleh sebanyak 3 shaf sekurang-kurangnya. Jadi andai kata orangnya kurang ramai, maka boleh yang kurang ramai itu dibentuk 3 shaf. Ataupun memang ramai orangnya lebih daripada 3 shaf, itu ada keutamaan tersendiri. Orang yang disembahyangkan oleh jamaah 3 shaf dan sebagainya dan lebih itu akan dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud dan oleh Imam Tirmidzi daripada sahabat Mar'ad bin Abdillah Al-Bazani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alaihi salah satu sufufin faqad aujaba." Barang siapa yang menyembahyangkan ke atas jenazah 3 shaf, ya. Jadi dalam sembahyang itu ada 3 shaf, faqad aujaba, maka sungguh wajib, artinya wajib masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Wajabat lahu al-jannah, maka wajib ke atasnya surga. Jadi tuan-tuan dan puan saya muliakan, itulah di antara cara-cara menyembahyangkan jenazah. Yang mudah-mudahan ya nanti keluarga kita nanti ramai orang yang menyembahyangkannya dengan harapan agar supaya dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijauhkan daripada siksa kubur dan neraka. Tuan-tuan dan puan-puan semua yang saya muliakan, dalam sholat jenazah ya, dalam sholat jenazah caranya adalah itu dengan 4 kali takbiratul ihram. Jadi takbiratul ihram yang pertama sambil takbir meniatkan bahwa dirinya adalah menyembahyangkan jenazah, laki-laki ataupun perempuan. Kalau sebut nama pun juga adalah boleh, yang penting niat sembahyangkan jenazah yang ke depannya itu. Kemudian mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum Fatihah dan membaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selepas Al-Fatihah, kemudian takbir yang kedua membaca selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti selawat yang kita baca pada tahiyat yang terakhir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kemudian takbir yang ketiga beserta membaca doa untuk kebaikan orang yang meninggal dunia. Di antara doa yang pernah dibaca oleh baginda Nabi Muhammad SAW selepas takbir yang ketiga ini seperti yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada sahabat Abdurrahman bin Auf bin Malik radhiyallahu an, shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janazatin fa hafidtu min du'ai wa huwa yaqul Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wasalji wal barad wa naqqihi minal khataaya kama qaita thawba al abyadu
minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa alan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhul jannah wa azu min azabil qabri wa min azabin nar. Jadi tuan-tuan dan muliakan, ini diantara doa yang pernah dibaca oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sembahyang jenazah. Sekurang-kurangnya kita baca Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wakrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu birahmatika ya arhamar rahimin. Dibaca huhu ketika jenazahnya itu adalah orang laki-laki, dan diganti ha ketika jenazahnya adalah orang perempuan. Jadi Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wakrim nuzulaha wasi' madkhalaha birahmatika ya arhamar rahimin. Itu diantara doa yang pernah dibaca oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selepas baca doa itu untuk kebaikan orang yang meninggal dunia, kemudian takbir yang keempat, dan dalam takbir yang keempat juga disunahkan baca doa seperti Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya Allah Subhanahu wa taala tidak menghalangi pahala-pahala, dan juga Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan daripada fitnah-fitnah selepas meninggal dunia ini, dan juga memohonkan ampun kepada kita, mohon ampun kepada Allah dan untuk orang yang meninggal dunia. Kemudian setelah itu mengucapkan salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tadi dijelaskan bahwa ketika ada jenazah disembahyangkan oleh orang ramai, bilangannya ramai, lebih daripada 3 saf dan sebagainya, di antara kebaikannya adalah doa-doa jamaah ini akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah dosa-dosa orang yang meninggal itu diampunkan oleh Allah dan diselamatkan daripada azab kubur dan azab neraka nanti. Demikian juga akan dapat dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kita pula sebagai jiran-jiran, sebagai kawan-kawan adalah amat digalakkan ketika kita ini ada kawan-kawan kita, jiran kita meninggal dunia, kita menghadiri jenazahnya, kita sembahyangkan, dan kalau boleh juga adalah kita mengantarnya sampai ke kubur orang yang meninggal dunia. Dalam hadis yang disepakati oleh imam-imam hadis daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man syahida al janazah hatta yusalla alaiha falahu qirat, wa man syahidaha hatta tudfan falahu qiratan." Qila wa mal qiratan? Qala mislul jabalain al-azimaini, muttafaqun alaih. Jadi kata baginda Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang menyaksikan jenazah sampailah disembahyangkan, dan juga dia menyembahyangkan jenazah, dan waman syahida hatta tudfanala, dan orang yang menyaksikan sehinggalah dikuburkan jenazah, maka baginya adalah 2 qirat, mendapatkan 2 qirat. 2 qirat itu adalah kata baginda Rasulullah SAW, mislul jabalaini al-azimaini, macam bukit gunung yang besar. Jadi tuan-tuan dan muliakan, itu di antara keutamaan orang yang sembahyangkan jenazah. Dalam hadis yang lain baginda menjelaskan kullu qirat mislu Uhudin, bahwasanya setiap qirat itu adalah seperti bukit Uhud. Jadi itu di antara gambarannya besarnya qirat. Kalau 2 qirat, jadi kalau orang yang dapat menyembahyangkan jenazah maka dapat 1 qirat. Kalau mungkin menyembahyangkan dan dapat menyaksikan acara pembumiannya adalah mendapatkan 2 qirat.
Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, inilah di antara galakan-galakan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjaga hak orang yang meninggal dunia dan sekaligus memupuk perpaduan dalam masyarakat. Ketika ada orang meninggal, kita hadiri jenazahnya, kita sembahyangkan dan kita ikut ke pusara orang tersebut. Di samping kita menyegerakan perkara-perkara yang berkaitan dengan jenazah, yaitu memandikan, mengkafankan, dan juga sembahyangkan dan sebagainya. Perkara ini adalah amat digalakkan untuk disegerakan, kecuali ada urusan-urusan yang membolehkan penangguhan untuk dikebumikan. Mungkin barangkali ada kes-kes jenayah dan sebagainya, ataupun ada apa-apa yang dikehendaki berkaitan dengan masalah penyelesaian hukum yang harus ditegakkan, maka ketika itu dibolehkan untuk ditangguhkan, dan kalau tidak maka digalakkan untuk disegerakan pengurusan tersebut. Terus yang berikutnya juga adalah yang disegerakan adalah yaitu tentang melunaskan hak-hak orang yang meninggal dunia. Jadi ketika orang yang meninggal dunia meninggalkan harta benda ataupun yang berkaitan, namanya adalah tarikah dalam bahasa Arabnya, maka harta-harta itu hendaklah diuruskan. Pertama, melaksanakan hak-hak orang yang meninggal dunia. Di antaranya adalah tadi, kalau memang pengebumiannya ataupun sembahyang sebagainya memerlukan ongkos-ongkos dan sebagainya, pembiayaan, maka diambilkan daripada harta peninggalannya itu. Dan terutama ketika ada hutang-hutang, itu ada hutang-hutang, baik hutang yang berkaitan dengan manusia atau yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau juga adalah wasiat-wasiat daripada orang meninggal dunia. Nah, ini. Jadi sebelum harta tarikahnya itu dibagikan kepada ahli waris, maka hak-hak jenazah orang meninggal dunia itu hendaklah ditunaikan, disempurnakan terlebih dahulu. Yaitu di antara tadi itu pertama adalah hak-hak tentang urusan pengebumian jenazah. Yang kedua adalah hutang-hutang orang yang meninggal dunia, baik yang berkaitan dengan Allah, yang berkaitan dengan manusia, seperti barangkali orang yang meninggal dunia sudah ada kewajiban untuk pergi haji, tapi masih belum sempat lagi pergi haji, maka dilaksanakan, diambilkan sebagian daripada uangnya untuk menghajikan orang tersebut. Demikian juga sekiranya orang yang meninggal dunia masih belum bayar zakatnya, zakat harta dan sebagainya, maka zakatnya diambilkan terlebih dahulu. Dan kalau sekiranya orang yang meninggal dunia juga ada wasiat, ya barangkali semasa hidupnya dia punya cita-cita besar, ataupun hendakkan mungkin sumbang masjid, anak yatim piatu dan sebagainya, tapi ketika itu masih belum ada uang, tapi setelah meninggal dunia barangkali ada uang CPF dan sebagainya yang ditinggalkan, dan dia berwasiat kepada ahli warisnya, mungkin sepertiga ataupun sepertiga daripada apa yang ada itu diwakafkan kepada masjid, disumbangkan untuk berikan anak yatim piatu, maka wasiat itu adalah ditunaikan terlebih dahulu. Kemudian selepas semua itu dilaksanakan, hutang-hutangnya dilunaskan, pengurusan jenazah sudah diuruskan, wasiatnya sudah ditunaikan, maka barulah peninggalan harta itu menjadi harta ahli waris. Tuan-tuan dan puan semuliakan, kenapa orang yang meninggal dunia hutang-hutangnya perlu dan mesti ditunaikan, mesti dicepatkan urusannya? Sebab
ketika orang meninggal dunia, dia punya hutang dan tak diuruskan hutangnya, kecuali memang orang tersebut tidak mampu untuk membayarnya, maka rohnya akan digantung oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya adakah ditempatkan di tempat yang surga ataupun di neraka, atau di kumpulan orang-orang yang berjaya ataupun tidak, masih belum tahu pasti lagi ketika hutang-hutangnya masih belum dilunaskan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, nafsul mu'min mu'allakun bidainihi hatta yuqda anhu. Bahwasanya diri orang mukmin itu digantung, mu'allak ya, digantung bidaini, dengan hutangnya, hatta yuqda anhu, sehingga ditunaikan, dilunaskan hutang tersebut. Bahkan andai kata orang itu meninggal dalam keadaan mati syahid sekalipun, maka sebab hutangnya ya, maka juga adalah digantung oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya tidak dimasukkan duduk ke surga sehingga hutang-hutangnya itu dilunaskan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada sahabat Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu an, baginda Rasulullah SAW bersabda, yufaru lisyahid kullu dzambin illa dain. Bahwasanya dosa orang yang mati syahid itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali hutang. Demikian tuan-tuan dan semuliakan, masalah hutang ini adalah kita ambil berat. Jangan suka berhutang, takut nanti menyusahkan kepada kehidupan kita di akhirat nanti. Kalau kita mau berbelanja, beli barang, ya dipersilahkan. Kalau kita ada kemampuan, kita beli. Kalau mungkin dengan cara berhutang, perlu dipikir-pikirkan lagi, sebab takut memberatkan kehidupan kita nanti di akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan semua yang saya muliakan, tadi sudah saya jelaskan tentang menyembahyangkan jenazah, terus tentang menyegerakan hak-hak orang yang meninggal dunia. Terus sekarang pula adalah sekarang ini apa yang berlaku dalam kehidupan masyarakat. Ya memang menjadi satu kebiasaan kita, dan memang perkara yang digalakkan pada mulanya itu adalah mengantarkan jenazah ke kuburannya. Ini diantara perkara yang memang digalakkan tadi, kan memang juga disunatkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan orang yang menyiapkan jenazah sampailah dia menyembahyangkan dan mengantarkan jenazahnya sampai di kuburan, mendapatkan 2 qirat, yang mana setiap qirat adalah misalnya seperti bukit Uhud, kata baginda Nabi Muhammad SAW. Cuma perlu diingat, kalau untuk orang perempuan itu adalah sebenarnya tidak digalakkan untuk sama-sama menyertai rombongan ke kuburan. Dikhawatiri takut terjadi ikhtilat, percampuran antara laki ataupun perempuan. Takut terjadi an-niyahah, artinya meraung-raung dan sebagainya, ataupun berat hati ketika suaminya ataupun anaknya yang dikebumikan. Dalam hadis yang disepakati oleh Imam Hadis daripada Ummi Atiyah radhiyallahu anha, katanya, nuhina anittibail janaiz walam yu'zam alaina. Jadi kata Ummi Atiyah ini mengatakan bahwa kami ini dilarang oleh baginda Nabi Muhammad SAW untuk mengikuti jenazah, tapi lain adalah larangan yang tidak dipersangatkan. Dalam perkara ini maka ulama-ulama menjelaskan tentang perkara ini, bahwa orang perempuan mengikuti jenazah ke kuburan itu adalah dimakruhkan. Tetapi sekiranya terjadi perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala,
seperti membuka aurat ataupun terjadi ikhtilat, percampuran laki dan perempuan tanpa batasan dan sebagainya, ataupun dia sendiri melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, merongrong dan sebagainya, maka perkara itu menjadi haram. Jadi mula-mulanya adalah dimakruhkan, tapi boleh menjadi haram ketika berlaku perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hukum untuk orang perempuan begitu jenazah ke kuburan orang yang meninggal dunia. Lebih-lebih ketika orang perempuan itu adalah dalam keadaan iddah. Dalam keadaan iddah, maka ketika itu dia tak dibenarkan untuk keluar rumah kecuali untuk hajat-hajat kepentingan yang amat penting dalam kehidupannya. Itu dalam istilah Arabnya katakan al-ihdad. Al-ihdad hanya batasan-batasan untuk orang perempuan, larangan untuk orang perempuan ketika dalam keadaan dalam masa 4 bulan 10 hari. Inilah diantara perkara-perkara yang baik kita lakukan, yang perlu kita ambil perhatian ketika ada orang meninggal dunia. Mana yang disunatkan, mana juga yang dilarang, yang dimakruhkan dalam ajaran agama Islam. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, ketika kita melihat ada jenazah, ya, tak boleh bergerak lagi. Nak mandi perlu dimandikan, nak pakai baju perlu dipakaikan, nak sembahyang pun tak boleh kena disembahyangkan. Jadi memang orang yang meninggal dunia ini sudah tak dapat berbuat apa-apa lagi daripada kebaikan, kecuali kebaikan-kebaikan yang mengalir adalah kebaikan-kebaikan yang merupakan sedekah jariyah ataupun pernah mengajar sehingga kan ilmu-ilmunya itu diamalkan oleh orang lain, maka pahala-pahala itu adalah mengalir kepada orang tersebut. Demikian tuan-tuan dan perempuan, peristiwa ini sepatutnya menjadi iktibar, menjadi pengajaran dalam kehidupan kita bahwa setiap daripada manusia akan meninggal dunia. Dalam surah Ali Imran ayat yang ke-185, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bahwa setiap daripada diri pasti akan merasai kematian. Di setiap kita, tuan-tuan, jiwa ini adalah kita ini semua ini akan meninggal dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan pahala-pahala kita ini akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada yaumul qiyamah nanti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bekalan yang akan kita bawa nanti itu adalah bukan daripada rumah kita, bukan daripada harta yang kita tinggalkan, itu semua sudah menjadi hak ahli waris dan sebagainya, tapi bekalan yang akan kita bawa sampai di yaumul qiyamah nanti itu adalah bekalan amalan-amalan kita. Ini yang mesti kita ambil perhatian. Kita semuanya akan meninggal dunia dan pasti akan meninggal dunia. Tidak ada calon yang yang tidak jadi. Semuanya akan jadi adalah kematian. Jadi tak ada orang yang dapat mengelakkan daripada kematian. Semua akan meninggal dunia. Dan kita meninggal dunia, tuan-tuan dan pensemuliakan, adalah akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi selepas meninggal dunia tak menjadi tanah macam begitu saja, tapi akan disempurnakan pahala kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah menjelaskan barang siapa yang dijauhkan daripada neraka wa dukhilal jannah dan dimasukkan ke surga faqad faz, maka dia sungguh termasuk orang yang berjaya, orang yang beruntung.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, orang yang berjaya ini, orang yang beruntung itu sebenarnya itu adalah orang yang dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berpangkat, orang yang banyak harta itu belum tentu menjadi orang yang berjaya ketika hartanya, pangkatnya tak digunakan untuk mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Kademikian maka harta yang kita miliki, umur yang kita miliki, apa yang kita miliki, kita gunakan untuk beramal kebaikan. Beramal kebaikan, berbakti kepada masyarakat, berbakti kepada negara, berbakti kepada agama, yang tujuannya adalah untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, sehingga kan kita semuanya dimasukkan ke dalam surga Allah. Itulah namanya kejayaan yang sebenarnya. Janganlah sampai seperti Fir'aun, seperti Qarun, yang dimana di dunia punya pangkat yang tinggi, punya harta yang banyak, tapi tak mensyukurin nikmat Allah Subhanahu wa taala itu, akhirnya dilaknati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kematian yang kita saksikan ini, kita juga iktibar dalam kehidupan kita untuk kita sentiasa ingat meninggal dunia. Dan ingat tuan-tuan dan muliakan, meninggal dunia adalah tak pernah diketahui, tak pernah berjanji dengan kita. Ada orang yang sehat, ada orang yang sakit, ada orang sudah tua, orang yang muda, kalau dah dikehendaki mati akan meninggal dunia. Kadang-kadang bapak belum meninggal dunia, tapi anak dah meninggal dunia terlebih dahulu. Bahkan kadang-kadang baby dah meninggal dunia terlebih dahulu. Kadang-kadang ada orang yang sakit apapun sebagainya, meninggal dunia sebab insiden, sebab jatuh kapal terbang dan sebagainya. Ini antara peringatan-peringatan daripada Allah agar supaya kita sentiasa ingat akan kematian. Kedemikian baginda Nabi Muhammad SAW mengingatkan kepada kita dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hakim dan Baihaqi. Baginda SAW bersabda, "Irtanim khamsan qabla khamsin, hayataka qabla mautika, wasihhataka qabla saqamika, wa faragaka qabla syughlika, wa syababaka qabla harumika, wa ginaka qabla faqrika." Jadi ambillah peluang 5 perkara sebelum datangnya perkara yang lain. Itu adalah hidupmu sebelum matimu. Masih hidup kita boleh sembahyang, boleh berbakti, boleh beramal baik, tapi setelah mati macam tadi disembahyangkan, tak boleh berbuat apa-apa. Wasihataka qabla saqamika, waktu sehatmu sebelum waktu sakitmu. Kalau sakit tuan-tuan bermacam-macam halangan kita dapat beramal, tapi semasa sehat bermacam-macam boleh kita buat kebaikan. Cuma kadang-kadang semasa sehat digunakan untuk enjoy, untuk bersuka-suka, untuk tinggal ibadah dan sebagainya. Itulah menjadi orang yang rugi dalam kehidupannya. Kemudian wa faragaka qabla syughlika, masa lapang sebelum masa sibuk. Kadang-kadang masa lapang diisi dengan banyak tidur, banyak tengok TV dan sebagainya, dan kurang digunakan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga masa muda sebelum masa tua. Banyak perbedaan antara masa muda dengan masa tua. Jalan pun masih muda, boleh jalan 10 km. Kalau orang dah tua, naik tangga pun susah. Malam-malam orang muda boleh tak tidur dengan beramal baik. Tapi kadang-kadang orang dah tua ini nak tidur pun susah. Sejuk tak boleh, panas pun tak boleh, bermacam-macam halangan yang dialami. Demikian semasa muda kita gunakan dalam beramal baik, sehingga kita menjadi orang-orang yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumul kiamah nanti. Demikian juga masa kayamu sebelum masa fakirmu. Semasa kita kaya ada duit kelebihan, kita gunakan untuk kebaikan. Ya kita mulakan daripada keluarga, ini sekurang-kurangnya. Jadi ada duit, kita gunakan untuk menafkahi keluarga kita, untuk kebaikan keluarga kita. Itu diantaranya. Kalau ada lebih lagi,
mungkin untuk orang lain dan perkara-perkara yang lainnya. Tapi ketika kita kaya, kita manfaatkan kekayaan itu untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketika fakir, kadang-kadang nak bersedekah tak boleh bersedekah dengan harta benda yang kita miliki. Dengan sedekah yang lain banyak ada peluang-peluang yang lain, tapi dengan harta tak dapat kita laksanakan sebab kita tidak ada harta ketika itu. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, inilah di antara peringatan-peringatan kita ketika kita menyaksikan ada orang yang meninggal dunia. Jadi sekarang orang itu meninggal dunia, mungkin besok-besok lusa kita akan meninggal dunia. Kedemikian kita siapkan, andai kata bila-bila masa ada kematian kepada kita semuanya, kita dah siap untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan banyak beramal baik, beribadah, sama-sama keluarga baik, sama-sama jiran baik, sama tetangga baik dan sebagainya. Dan juga banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang muttaqin, orang yang bertakwa, sehingga kita semuanya digolongkan dalam golongan ahli surga dapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.